Sí, nos tambe a tuma nota ku ta tin un biahe pa Dubai di Minister President i Minister di Desaroyo Ekonómiko. I en bèrdat nos ta puntra bon ta kiko ta e prioridat di pais? Ku un Minister di Desaroyo Ekonómiko bai Dubai mi por komprondé esei pa bo bai promové bo pais, pa bo bai merkadiá i wak si bo por interesá invershonista. Pero den e kaso aki dos minister huntu ku un delegashon a bai un konferensia. Anto resi e pregunta ta bira ta kiko ta prioridat di pais, un pais den krisis, sèn ku ta yega pa diferente kos i awor aki un delegashon ku dos minister ta bai un konferensia. Esei nos no ta komprondé, nos ta haña hopi remarkabel i nos ta puntra nos mes ta ki prioridat tin òf kiko ta bai logra dor di atendé e konferensia aki pa Kòrsou. Mi no ta kere pasobra ora bo bende refineria no ta e minister president ta bai mesora, bo ta haña un delegashon ta bai di e grupo di trabou ku ta trahando riba esei. Anto si ta asina ora bo tin ke informá tambe kon leu bo ta ku e negoshashonnan di e refineria etcetera etcetera. No ta un kos ku bo mester hasi na modo di bisa kaminda no tin transparensia. Ke desir nos no ta kere ku ta esei ta lokual ta bai sosodé òf si ta esei ta bai sosodé anto ora e ta sumamente no transparente pasobra un minister president mester bai al final pa sertifiká henter e deal i nos no a ser informá di niun progreso komo parlamento riba e tema di e refineria. Nos no a wòrdu informá riba esei, lokual nos a komprendé ku ta bai asistí na un konferensia. Pero kiko e balor agregá ta pa Kòrsou, esei nos no a tende i nos ta spera si e ministernan bini bèk Kòrsou, nan pone un rueda di prensa i relatá kiko nan bai hasi i kiko tabata e balor agregá pa Kòrsou. Si esei no sosodé, nos ta haña nos obligá komo Parlamento di bai hasi pregunta, yama nan den Parlamento pa nan duna kuenta i rason riba e biahe aki.